TFC wngkha hati khainani tei dal bidal nangmani chamung manthokmani kahamni kuma. Tabukno TFC app download khaidi. Tangwi hinmale oro grocery manwi paithani 50% jora khaiklaimung rijagwi tongo. Hati wngnani bagwibo tei mungsa uansukna nangya. Chicken biryani chana hamjaknairokni bagwi teibo koktwma kaham. TFC o tabuk chicken biryani paikhe 40% khaiklaijak mannai. Kothok kothok manwi kwlai kwlai khe aswk manthogwi tongkha norokni yaphao. Haikhe tamo wngwi lernai? Tabukno mobile nadi, Google Play Store tei App Store ni TFC app download khaidi tei nogo achuk twtwino kwlaisa khe hati order risidi. এখন তো নতুন সেট বানাই দিছে, কেমন হইলো আপনি? হ্যাঁ, ভালো হয়েছে তো। কে বানাই দিছে জানেননি? সেটটা কে বানাই দিছে? জানেননি কে বানাই দিছে সেটটা? সেটটা তো মথরপাটি। মথরপাটি। কেমন লাগলো আপনি? ভালো হয়েছে। আপনি কি ডেইলি বেচছেন এখানে? হ্যাঁ, ডেইলি বেচছি। এখন তো নতুন শেডে বেচতে পারবেন না? হ্যাঁ, এখন নতুন শেডে বেচতে পারবো। বৃষ্টি টিষ্টি আইলে কেমন লাগে? বৃষ্টি টিষ্টি আইলে সুবিধা হয়েছে, আমরা লাগে ভালো হয়েছে। নাম কি আপনার? রমেশ সরকার। জায়গাটার নাম কি? পাখিপাড়া। পাখিপাড়া, গন্ডাছড়া না? Odisha to joto sai manani kok. Open market shed, khula bazar. Chini o amchai o jaga o jotoni salai nangkukmani. Obono je chini bukung bara rok special khe Tiprasa rok. Okra rok no bo, bachari rok to pori tongnai rok bo. Bwrwi rok wngthung, chala rok wngthung, bolongo thangwi bo mui nai twi phaio. Jara YTF ni leader rok tongnai. Mui nai twi phaio. Bo kisa phailai khe hamnai. Iko watwi ni jora go. Mui phalnani jaga kwrwi. Watwi phaikhe phirogwi ma thango mui kwthwng rok. Phalnani. Nosto wng thango, hamya wng thango. Onek somoy mui kwthwng bo bag khai talamani pore khe mui nosto wng thango ba dam kom bai waisa chukti rok ma kalango. Boni je manthai tongmani, obono maniya. Chwng bujinani nangnai. Bwswk kosto. Bolongo thangwi mui nai twi phidi. Obo haino chwng tabok je kaisini ma saka. Koti koti ni nwng market stall, je kono dukan stall, building tangdi. Chini borok obo bai laboban wngya hwnkhe bongni use wngya hwnkhe kono lab kwrwi. Building simi kuchuk kuchuk naising se tangwi lab kwrwi. Omo hai chikon wngwi mano project. Chikon wngwi phungo bono chini borok bai effective, chini borok no bai nangmani. Hwnkhe mo haino tabok jorago dam kom bai phali ma kalango, jorago watwi o hinkhe yakarwi ma kalango. Omo hai je kosto, ma lam kinaro mui kwthwng phalogo. Gari thangpaio, borok lai sogo, omo hai hadili rok mui hamya wngwi thango, onek jorago mui basaijago, ba gari rok thangbaikhe, bike rok thangbaikhe belai risk tongo. Omo hai kaisa shed tangwi rwkhai bo watwi bo phalmanai, satung bo phalmanai, maising bo phalmanai, basar bo phalmanai, nangmani. Jora chwng nukgo, chini borok rokno je mui kwthwng bwswk kosto khe tongwi phai, ulo hinkhe tamo je dama dami khaio, bargaining khaio. Boni je legitimate je manthai je boni mulyo bazaro, obono ang sana muchungo je bo je himano seno roi paidi, obo se mai kaham wngnai. Bo kaisa producer himano chwng bongno producer. Bo bolongni collect khai twi phio ba nogo bo mui khaio. Production. Boni je production, obo se chwng chai tongo. Bo tini jodi omo hai khe naitugoi bolongni twi phai khe chwng jeswk nwng crorepati wngdi. Kono lab kwrwi nwng mui se mangla painani. Boro thai painai. Mui kwthang no boro thai painai. Nwng sar gwnang bazaro bwswk chanai. Nogo nwng bwswk mui khainai. Kwbangma borokno jora kwrwi. Omo hai. Hinkhe boni oro chwng tini je fresh mui kwthang mano. Boni oro jokhon chwng painai, dama dami khaino, bo bwswk sa, aswkno. Onek jorao ang request khaini muchungo, je jaga bo 40 taka sao, 40 rupees. Hinkhe nwng rang jodi change khlai thaka, 50 taka rwi kalang thakhe boni kisa le upokar wngnai. 10 taka to nini bagwi nangya. Onek jorago 100 taka nwng rwkha, change kwrwi. Nwng 40, 40 kaini mui paikha, 80 rupees. Aro nwng 20 rupees no bag khai mano. Hinkhe jodi manya hinkhe nwng ar kotha mui, tai alada mui, mil khaila di ba, bono rwi kalang thangdi. Boni bo kaisa jaga nangnai. 10 taka rang to nini bai to aswk nangya. Jara pai chamani rang gwnang rok. Obono ang request khaina muchungo. Omo hai khe jodi se wansuk khai, chini borok rokni upokar wngnai, chini borok rok je chukya tongnai rok, kaisa kaisa jaga boni samung nangnai, boni bai bo kaham. Om bo jaga thai kisa. Pakhi Tripura Para, Pancharaton Village Committee, o jaga chwng tini open market shop khuluk rwkha. Oro sudu o elakani simi ongla amchaini. O je gana gini tongnai, Sorma tongo, Ranil Pukur tongo, je o village committee rokni bo, bo phai oro mui phalpai mano. O bai bazar to lama haksa. Auto reserve khai thangnai ba auto kai thangnai, gari bai thangnai. Mui kwthang nwng bwswk phalnai ba. Thang phai dini 100 taka wngnai. Ba thang 50 taka, phai 50 taka. Obo hai jodi nini nangnai thaka auto reserve khai khe, nini je mui phaloi, nwng bwswk rang mannai. Kaya wngwi thangnai. O jaga o chwng je tangwi rwkha, bok tabok. Orono bo permanent khe bo phal manai. Omo haino bobishoto chwng aro bo chwng tangwi rwnai. Taibo chwng future o tangwi rwnai demand ni mote, demand nai.